Í því merkablaði Þjóðólfi, 22. november 1848, er allnokkur hugvekja landsins hagi. Þar segir meðal annars, ég spyr yður, sjávarbændur, er nú sjávarútvegur yðar orðin svo ágætur sem undir? Geta vertíðarnar í veiðistöðvunum ekki orðið arðmeiri? Tilvitnu líkur. Ég hygg að þróun veiða og vinnslu verði aldrei komin í endalegt horf. Þróunin stöðug, endastöð í dag, liðin tíð og úrelt á morgun. Til hamingju með samtök fyrirtækja í sjávarútvegi. Það hefur verið ykkar hlutskipti fram til þessa og verður til framtíðar að auka hagsæld íbúa þessa lands með hagkvæmni og hugvitsemi í veiðum og vinnslu. Sjávarútvegurinn öflugasta atvinnugreinin og í gegnum tíðina hefur hann aflað mestra þjóðatekna og stuðlaða atvinnu í bæ og borg og land allt. Yfirskrift fundarins hér í dag samkeppnisfærni fyrirtækja í sjávarútvegi. Hana þarf réttilega að treysta. Samhliða því þarf að hugað öðrum þáttum. Hér má nefna hlutverk sjávarútvegsins í að auka byggðafestu víða land. Ábyrðin mikil og ber greininni skylda til að huga að samfélagslegri þáttöku sinni í því samhengi ásamt því að hámarka tekjur þjóðarbúsins að nýtingu sameiginlegra auðlinda. Ég hlakka til að eiga samstarfin í samtökum það hvernig við getum horft til framtíðar. Hvernig við getum treyst atvinnu, beggja kynja með verðmætum sérfræðistörfum og byggðum land allt. Og síðast en ekki síst verið öflug á alþjóðavettvangi. Samtök eins og þessi sem að þið eruð að stofna hér í dag mikilvægt skref á þeirri braut. Ef við horfum til baka þá hafa starfa mörg samtök á sviði sjávarútvegs á Íslandi. Ein þau nýjustu konur í sjávarútvegi sem ég tel vera gríðarlega gott skref inn í þá framtíðarsýn sem sjávarútvegurinn þarf að horfa til. Ég hef lengi verið á þeirri skoðun að það þurfi öflug reglífa samtök í sjávarútvegi, það sé framfaraskref og þess vegna gleðst ég yfir þessum degi. Og vona að fleiri komi inn í þau í framtíðinni. Ég get minnt forsvarsmenn fyrirtækja í sjávarútvegi á ábyrgð. En í þeim efnum bera stjórnvöld líka sinn hlut. Og ekki síðri því fyrirtækin feta þá leið sem stjórnvöld varða. Rekstraröryggi þarf að vera fyrir hendi. Nú erum við ansi nálagt frumvarpi sem ætlað að skýra betur þau réttindi sem ráðstafað til útgerða. Við viljum tryggja fyrirsjáanleika með tilteknum afnotatíma og tekjur ríkisins á ráðstöðun réttindana. Við viljum gegnsærri og aðgengilegri viðskipti með aflaheimildir og við viljum að byggðarsjónarmið séu höfð til hliðsjónar án þess að fórna möguleikum til hagræðingar. Og nú hugsa sjálfsagt margir. Þetta ósamræmanlegt. Ég segi við ykkur nei, það það ekki. Þið sem hér sitið í dag þekki vafalítið öll dæmi pláss sem byggja afkomu sína á veiðum og vinnslu. Þótt aðra leiðir séu færar til að tryggja byggð, veit ég að þannig háttar sumstaða til að fáar leiðir aðrar eins hentugar en að styðja við það útgerð og vinnslu sem fyrir á því svæði. En hver eru þá verkefni framtíðarinnar? Ég lofaði fundarboðundum að vera stuttorður svo nú þarf að stikla á stóru. Tækifærin ógnarmörg en rétt þarf að spila úr. En ég rétti maðurinn til að greina tækifæri og kenna ykkur hvernig á að spila úr þeim? Nei, það held ég ekki. Enginn betur til þess fallin að greina þau og raungera en samtök eins og þið hafi kosið að stofna hér í dag. Ykkar þekkingin og áraðaninn. Það voru ekki stjórnmálamenn sem fundu kolmuna, makríl eða túnfisk. Og það voru heldur ekki stjórnmálamenn sem plægðu markað í útlöndum. En hvernig geta stjórnvöld hvatt menn áfram og liðkað fyrir? Þið þekkið verklega hlutan, stjórnmálamenn eiga innleiða hvatan án þess að missa sig algjörlega í reglusetningu. Í sameiningu ættu við að vinna að ímynd íslensk sjávarútvegs. Eitt af þeim atriðum sem veruleg áhrif getur haft á stöðu okkar og ímynd á alþjóðavettvangi afstaða og framlag til umhverfisverndar. Hér gætum við kannski gert betur. Valhæfni veiðarfæra eykst og þekking okkar á þeim einnig. Öflug íslensk tæknifyrirtæki hafa þróað lausnir sem bæðir á hagkvæmar umhverfi og fyrirtækjum.
Hér vel að verki staðið. Fiskvinnslur hafa í auknum mæli rafvæðst ef svo má orði komast. Í stað olíu þá eru vinnslurnar drifnar áfram á rafmagni. Bara breytingin á Austfjörðum var ígildi þess að fækka 22.000 bensín- og olíubíla á götunum. Það magnað að heyra og sjá hvernig þetta hefur þróast og vonandi bætast enn fleiri í þann hóp. Þar verkefni stjórnvalda að byggja upp innviði og eiga og búa til þann möguleika að fyrirtækin geta keypt rafmagn sem framleitt með endurnýjanlegum hætti og byggt á sjálfbærni. Íslensk stjórnvöld hafa sett sér ákveðin markmið í orkuskiptum. Í sjávarútvegi markmiðið það að vistvænt eldsneyti verði 10% árið 2020. Ágætu fundagestir á árinu 2013 notuðu íslensk fiskiskip 151.000 tonn af olíu. Á því voru 0,06% vistvænt eldsneyti. Það langt í 10%. Hér þarf að gera betur, miklu, miklu betur. Enda brýnt umhverfis og ímyndarmál atvinnugreinarinnar að ræða. Nýlega úthlutaði innanríkisráðherra styrkjum til orkuskipta í skipum, þar sem lögðir áhersla á notkun innlendra orkugjafa, vistvænt eldsneyti og minni notkun á jarðefna eldsneyti. Þetta viðbót við framtak einstakra útgerðarfyrirtækja sem hafa verið að gera vel. Takist vel til má ætla að framboð og notkun á vistvænu eldsneyti aukist mjög á komandi árum. Þá eru tekn á lofti umhverfisvænni veiðar. Fréttir herma að svo endurnýjun sem á sér stað og hluta fiskiskipaflotans feli meðal annars í sér og unnt sé að gera út með mun hagkvæmari hætti með tilliti til olíu eyðslu. Leið og ég fagna þessari þróun vil ég vekja athygli á því að löngu tímabærar fjárfestingar eru hafnar í sjávarútvegi Íslandi. Við fögnum því að fyrirtæki sjávarútvegi sjáu tækifæri til þróunar. Það á ný hagvöxtur á Íslandi. Og hann fyrirsjáanlegur næstu árin. Það vöxtur í fjárfestingum. Hann þarf að vera meiri. Atvinnuleysi fer minnkandi. Og enn og aftur spilar sjávarútvegurinn stórt hlutverk í öllum þessum efnum. Stjórnvöld þurfa að hafa skýra stefnu og setja þá hvata inn í umhverfi fyrirtækjanna þannig að þau geti vaxið og dafnað í þær áttir sem að við teljum vera skynsamlegast. Við Íslendingar eigum þjóðar atvinnuveg sem í fyrra greiddi sannarlega sitt til samfélagsins. Tæplega 25 miljardar í opinber gjöld, samkvæmt gögnum sem að voru kynnt á sjávarútvegsdeginum hér fyrir skömmu. Skapaði atvinnu og stuðlaði nýsköpun. Spurt var í upphafi, nú sjávarútvegurriðar orðin svo ágætur sem undir? Geta vertíðirnar í veiðistöðunum ekki orði armeiri? Sjávarútvegurum verður sennilega aldrei eins ágætur og undir. Alltaf hægt að gera betur. Og þið sem hér sitið í dag eru sönnum þess. Ég óska nýjum samtökum alls hins besta á sinni nýju vegferð.